Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Amma ba'du, kito muliakan dan kito hormati Bapak Camat atau yang mewakili, selanjutnyo Bapak Wali Nagari Koto Salak, selanjutnyo yang kami hormati para pengurus pembangunan Musala Nurul Ilmi, ya, di sini. Apo gitu, Pak? Bustanul Ilmi. Bustanul Ilmi, Koto Salak. Selanjutnya kita hormati para angku niniak mamak, imam khatib, para pemuka-pemuka masyarakat umumnya, seluruh masyarakat Koto Salak, baik yang barado di luar, ataupun yang di belakang tadi nampak dek banyak, jo itu apak-apak di lua banyak pulo, dan khusus istimewa yang barado di mihrab. Dan juo kami manyapa, kami manyapo seluruh urang Dharmasraya, baiak yang barado di Jakarta, di Medan, Pakanbaru, Dumai, Jambi, Bengkulu, sampai ka Jawa Barat, Jawa Timur, bahkan urang Dharmasraya atau Koto Salak, banyak ambo tamui di Malaysia, Bapak Ibu yang menghormati. Hari ini kami yakin, atau besok dan lusa, mereka akan menyaksikan acara kito di surau yang sederhana ini, yang sedang membutuhkan keramik 200 kotak dan loteng sabanyak 8 kali 8, 16, yaitunyo 8 8 64 meter, tambah 3 kali 4, 20 meter loteng. Loteng 1.200.000 sameter. Dikorting malam kini 800. Ambo tolong 700, tingga 100 sameter. Barang siapo yang basadakah 100 ribu, bararti lah maloteng surau sameter. Barang siapo basadakah beko 68 ribu, lah basadakah keramik satu kotak. Insya Allah, kalau kito basamo, mungkin nan barek akan ringan, nan biso akan tawa, nan tajam akan pumpun. Insya Allah, kateh kito samo mandaki, ka bawah kito samo manurun, maiyokan di nan bana, maindakkan nan di nan salah. Alhasil, kito akan salamaik di dunia, akan salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Selanjutnya, kita bersyukur kepada Allah, bersalawat kepada Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad, lagi, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah. Ala Taha. Salatullah. Ala Yasin. Cukup. Nabi kito di-Isra Mi'rajkan. Waktu itu Nabi barumua atau baumua, siko ko bahaso baumua tu, Pak? Baumua. Baumua. Maaf. Ambo penyesuaian, Pak. Tapi tadi ambo lah disupport oleh protokol. Bahaso Piaman sajo, ya. Walaupun urang Dharmasraya, walaupun urang Koto Salak, mangarati dan paham sangat dengan bahaso Piaman. Lai mangarati awak bahaso ambo? Lai nampak jo ambo lai? Lai gagah? Awak kalau dengan tuo-tuo ko nyabuik gagah dak baa. Tapi kalau nan rancak-rancak, nan cantik tu nyabuik gagah, beko salah bunyinyo. Mintak lo rapi wak tu, Bang, nomor HP dia, ya. Ah, tibo di HP-nyo, "Babang, halo, assalamualaikum, Bang," gitu ya. Tadi yo, ya, mintak nomor HP awak, kiro tibo lah nomor HP Babang, ya, lai. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Waktu itu Rasulullah berumur 51 tahun. 9 bulan, 13 hari. Hari siko, ya. Oh, gila. Nyo siko pakai O. Ka mano? Kalau hari, baro dak hari. Maaf, ambo dak ado macam BN tu, tapi supayo ingin raso dakek dunsanak siko jo ambo. Tu mangko ambo pagarahan. Ado siko namo Dauf, tahu, Pak? Nah, Dauf tu lah cameh pagi jak tadi, Pak. Kato ambo patang, lai bisa Dauf mangirim serlok? Lai. Lai, den. Kiro no, ari lah jam 4.30 dan jam 5.30 tadi baru nyo telepon ambo. "Lai ma, ambo serlok alun bakirim, ado kama ambo ka pai," kato ambo kan. Iko 5.30. Serlok ado kama barangkek kan? Sampai. Ma, yo tidak ado lai siko tenda. Lah lari pulang lah. Kakak ambo baru pertama sekali menghadirkan ambo kemarin ka patang ko di Subalik tu lah, di ma namo kampuang tu? Padukuhan. Dah tu lah duo kali ka Padukuhan. Dahulu baliak, ambo namo Bapak Ibu yang berhormati, malam itu Nabi baumua 51 tahun, 9 bulan, 13 hari. Batua, eh? Hari. Maaf, oh, ini salah, eh. Cubo ingek. Ingek, Ibu. Ambo lah sampaian, umua Nabi wakatu Isra Mi'raj, ba? 51 hari je. 51, 9, 13. Ulang baliak, 9, 13, 51. Sampai tahun depan jan dilupokan, Ibu. Kito sakali satahun Isra Mi'raj di Solo ini. Kok ado lai Isra Mi'raj di masajik, musala tampek lain, jan dilupokan sakali. Malam itu Nabi dibawa ke Hijir Ismail. Nah, mau tujuan Ibu, ma yang alun pai ka Makkah, nan ma yang lah pai ka Makkah, tahu je tampaknyo. Hijir Ismail itu di sini. Ini Ka'bah. Awak mulai di siko talbiyah atau mambaco doa, apapun doanya, sampai kito di siko, siko namonyo ado pintu Ka'bah. Wak taruih jalan ka situ, tibo suduik cerai. Ah, antaro suduik ko jo iko ado setengah lingkaran. Setengah lingkaran itu dalamnyo namonyo Hijir Ismail. Ulang baliak, apo namonyo tu? Nabi tibo di Hijir Ismail, ketemu dengan duo orang laki-laki yang sedang tidur, lalok. Nyo beda, Bu, kalau di Piaman tidua jo lalok. Siko lai beda, Bu. Kalau tidua, belum tentu talalok, yo. Paham? Tapi kalau lalok, ah, yo tidua tenang. Ado urang tagak ajo lalok tu. Sakurang-kurangnyo kalau talalok tu tatidua. Yo sedang duduak, talalok, tatidua. Nah, urang sedang lalok baduo. Nan partamo Hamzah. Siapa dia Hamzah ini? Baduo baradiak jo ayah Nabi. Apo dek Nabi namonyo tu di Minangkabau? Baduo baradiak jo ayah awak apo tu? Apak kalau di Minangkabau nah. Kalau di Makkah, paman. Sababnyo mamaknyo dunsanak ayahnyo. Dunsanak ayahnyo mamaknyo. Kalau awak, mamak awak dunsanak ibu awak. Baduo baradiak jo ama awak, itu namonyo mamak awak, paman awak. Kalau di Arabi Saudi tidak. Kaum Quraisy maambiak suku ka ayah. Nah, urang Minang maambiak suku ka ibu. Ah, kato urang lua sana, apaan, apo urang Minang ko suku ka ibu? Eh, jan main-main, bapak-bapak. Dasar maambiak suku ka ibu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh memuliakan ibu tigo kali ayah. Pernah ndak tadanga lewat sejarah? Ya Rasulullah, kapado siapo kami harus berbuat baik? Ummuka, ibu engkau. Summa ya Rasulullah, ummu engkau, ibu engkau, kedua ibu engkau. Yang ketiga, ya Rasulullah, kepada siapa kami yang berbuat baik? Ummuka, ibu engkau. Tigo kali. Yang kaampek, abuka, kapado ayah engkau. Lalu, barakali awak tadi suruah Nabi babaiak ka induak? Bara? Duo bara? Tigo. Limo lai. Sia nan limo tu? Namo tali lua tu limo tadanga yo. Mantap, di lua tu lagi rahasia ko. Pakai siaran langsung. Pakai layar. Nampak dinyo sadonyo, gigi ambo nampak dinyo. Ah, bulu mato ambo yang rancak ko nampak pulo dinyo. Mantap urang di lua tu. Ah, urang di dalam, kalabiahannyo asli lo. Kalau di lua, dalam TV lo. Nah, urang yang baik yang hormat. Ummuka, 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 baru akhirnyo abuka. Artinyo, bahaso Koto Sarak, buek baiak ka ibu engkau. Kemudian, ibu engkau. Selanjutnya Rasulullah kepada siapa? Ibu engkau. Kepada ibu. Yang keempat kepada yang siapa, ya Rasulullah? Baru ka ayah engkau. Cubo kito caliak kaji ibu-ibu, bapak-bapak. Nabi tidua di antaro laki, nan partamo Hamzah, nan kaduo Ja'far. Hamzah nan gadang, Ja'far nan ketek, madok ka nan gadang, mambulakang ka nan ketek. Artinya, Nabi manyuruah manghormati nan gadang, manyayangi nan ketek. Ba urang Koto Sarak, lai hormat awak ka nan gadang? Oi, lai hormat awak ka nan gadang? Ka nan ketek lai sayang awak? Ma nan gadang awak pado amak awak? Hai manusia, hormati ibumu. Masih ingek awak lagu tu? Lagu sia tu? Yes, lagu Inyiak Rhoma Irama. Malam-malam tu, oke, oke. Ibu. Godang ibu pado kito jauah labiah godang. Besar ibu jauh lebih besar. Mulia ibu jauh lebih mulia. Sampai Rasulullah mangatakan, "Ridallahu fi rida'il walidaini." Reda Allah terletak di reda dua orang ibu bapak. Baru sanak ambo di siko, lai baibu bapak awak? Lai baayah bainduak awak? Nomor satukan dia dalam hidup anda. Awak ingin bahagia? Iya, bahagiakan ibumu. Awak ingin tenang? Tenangkan ibumu. Kalau ibu sudah kecewa, kalau induak sudah berkecewa dengan perbuatan kita, tunggu masa, tunggu masa kehancuran anda. Sakayo-kayo awak, secantik-cantik anda, setinggi-tinggi pangkek awak, kalau ayah dan ibu sudah tidak reda, tunggu tanggal mainnyo, Bapak Ibu. Allah akan melihatkan kebesarannya. Masih terngiang di talinga kito sampai ini, walaupun legendaris, yaitunyo yang terjadi di Kota Padang, Pantai Air Manis, yaitunyo tenggelamnyo kapal Simalingkun. Ketek salahnyo, Pak. Sedikit cuma kesalahannya. Baa sadikit itu. Kasalahannyo, anyo sagan mangaku sabagai ibunya. Tu kan kasalahan, sagan. Sadangkan niaiknyo, bapak pai ka rantau urang ingin mambahagiakan ibunya. Ayah sudah meninggal, ibu miskin, usaha tidak ada. Mama, Ibu, Ma, izinkan ambo marantau, Ma. Ndak mungkin rasonyo iduik awak model ko, ambo, insya Allah ambo bangkik batang tarandam. Didoakan oleh ibunya, sepanjang jalan, sepanjang kehidupannya, selalu di bawah doa ibunya, "Ya Allah, lapangkan rezeki anakku, ya Allah. Mudahkan kehidupannya, ya Allah. Dan panjangkan umurnya, ya Allah. Dan sehatkan tubuhnya, ya Allah. Dan luaskan rezeki dan lapangkan segala urusannya, ya Allah. Amin, ya Rabbal." Amin. Satiok sore itu doa ibunya. Berkah doa ibu, Pak, tidak berapa hitungan tahun, Allah limpahkan rezekinya, Allah banyakkan rezekinya, Allah pesatkan ekonominya, bahkan Allah beri seorang istri cantik bagaikan dewa dan dewi. Paling kudang jadi, namo tu tukang sopir, sopir kapa tu apo namo tu, Pak? Mangalo Belanda namo dia. Mangalo Belanda, Belanda. Ya, nahkoda. Kalau sopir oto apo dek Pak ko yo lo? Sopir, tahu, Pak, ya? Kalau sopir pesawat, pilot. Kalau sopir kereta api, ampuilah. Kalah tu, tigo satu main. Masinis, aku nan paling hebat lah. Kalau sopir bendi apo? Nah. Seksi apo? Manga seksi? Apolah? Kusir 100, mantap. Ndak kasir doh, kusir. Kasir dia. Ah, Malin Kundang jadi nahkoda, mempunyai kapal pesiar, mempunyai bisnis yang besar, mempunyai istri yang cantik. Suatu saat berlabuh di Padang. Ini legendaris, Bu. Legenda. Ah, tibo di sinan induak, ibunya. Nampak ada. Seorang ibu sampai kapan pun dan bagaimanapun yang anak tak pernah lupanya. Kiranya Malin turun dari kapal besar, dari kapal yang sangat mewah, dan bergandengan dengan istri yang sangat cantik. Caliak induak baju compang-camping, caliak istri cantik, caliak induak lah buruak. Egois, malu, minder, sagan baso awak. Sagan wak dek bini wak. "Ih, Malin, Malin," kata ibunya, "siapa engkau? Siapa engkau?" Masya Allah. Hatinya berkata, "Haza ummi, ini umi saya." Tapi hatinya bicara umi, mulutnya bicara, "Siapa engkau?" Bergetar aras Allah, Bapak Ibu. Seorang manusia tidak mengakui ibunya di depannya. Kenapa? Karena istrinya cantik. Basa kalau urang laki-laki siko, liek doh awak babini. Ndak tahu urang siko bini doh. Beristri. Babini siko. Babeda saketek tu nyo. Babini yo. Oh, nyi siko. Babini. Lai awak beristri. Lai rancak istri awak, Bapak? Tapi ma rancak pado amak awak? Maaf, Bapak Ibu, kadang-kadang bara kecek urang Pariaman bagaikan ayam dapek ubi. Samo di siko tu je lah. Ayam kalau dapek ubi, ndak tantu urang dinyo lai doh. Dapek ubi dinyo, ubi dinyo, ubi tu, ubi. Ah, dapek ubi dinyo, Pak. Ah, itu sajo kalau juo lai. Ndak takana ibu, ndak takana ayah, ndak takana kakak, ndak takana adiak, ndak takana cewek doh. Kenapa? Lah dapek ubi, lah dapek sesuatu yang cantik, yang manis, yang indah, yang menyenangkan, menunjuk dia lupa bahwa ada ibunya yang berjasa. Bagaimana apak-apak, kalau induak awak bisa dituka, Pak? Weh, apak-apak, uda-uda nan di luar sano, bisa induak awak dituka? Ulang liek, bisa induak dituka? Istri bisa dituka? Laksanakan. Yo, kalau parangai yang bagaimana, Pak, ya? Jan sumbarang ajo dituka. Kalau parangainyo kawisahan awak jo induak awak, kalau parangainyo ka madu awak jo dunsanak awak, kalau parangainyo awak ndak buliah lo berbakti dinyo ka kampuang awak, kalau parangainyo awak ndak lo buliah manolong adiak awak kuliah di urang lain, ah, iko istilah lain tu, Pak. Bahaso Balando e monopoli, Pak. Bahaso Balando kati tu, bahaso dia. Iyo, monopoli ko inyo jo. Nyo jo surang. Kalau dapek, yo. Ambo mah kalau mati itu di urang ibuik mah. Ah, kalau ndak pamit kan aniang manangan tu. Yo, jadi harga aku mah di nasihat bek lai. Ah, so aniang manangan. Nah, oh, ya, Bapak Ibu yang di luar, yang di dalam. Jadi artinya apa, kata ko? Artinya, seorang lelaki walaupun sudah punya istri, tapi dia tetap menjadi hak ibunya. Beda lah, Pak. Kalau istri sudah punya suami, dia menjadi milik suaminya. Ah, kecek kato ayah no. Mas Joko, ah, kok si Joko namonyo minantu ko? Sia namo urang siko, ye? Pono. Joko Jono. Sembarang lah. Mas Joko je lah. Mas Joko, iya. Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku, Desi Ratnasari Kumala Dewi Tungga Malasari, dengan mahar sahalai lapiak sumbayang, dibayar tunai. Ah, kecek Mas Joko, jadi. Atau oke. Atau aku terima. Lah. Aku serah, lah sah lah. Kalau ingin sah, lah sah lah. Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku dengan mahar berbayar tunai. Jadi, terima. Lah sah tu, Pak. Kalau ingin awak nak panjang, yo, aku terima menikah, apa kau? Oh. Tahu je. Urang siko yo mah arif bijaksana, baru tibo se siko baru langsung dijamu dengan gulai ayam kampung asli. Alek kau katu yo lah. Oh. Coba kau itu yo kan di luhur. Ah, kok sudah cik tu, Bang? Iko agak penting tema ujuang awal tu. Hormati nan gadang, sayang nan ketek. Nan gadang dewa induak awak nomor satu. Ambo ingin, Ibu, biar urang Padukuan jadi urang kayo, biar urang anu Koto Salak jadi urang kayo, jadi urang bapangkek, jadi urang gagah, jadi urang ganteng, jadi urang miliarder, jadi siapapun silahkan. Tapi pastikan Anda jadi apapun, pangkat Anda tetap di bawah ibu Anda. Ingek, istri, kalau ibu masih memiliki suamimu, ibu itu masih memiliki suamimu. Tapi perempuan bilo lah dinikahi oleh anak ibu tadi, perempuan milik suaminya. Jan cubo-cubo maatur urang laki-laki. Tantu dek urang laki-laki. Suami wak tu laki-laki namo tu. Iyo kan? Ah. Baru sajo, baru pandai manggaleh daun ubi, baru panen sawitnyo sahektar, lah punyo pitih, lah punyo pitih kini 20 hari, lah manarimo pitih 5 juta, sawit karano maha kini 2.600 kilo, 2.700. Ah, suaminyo buliah buah tangan. Ah. Ko dia udah 25 ribu dia rokok. Baik kalau buah. Eh, perempuan, tahukah Anda, nan manang sawit tu kami, yang mayadang tu kami, yang pamimpin tu kami, bukan Anda. Kok diagiah je pitih 20 ribu, kalau Paulo dak le. Manga Surya anak rokok. Rokok obol je dah le. Obol tu 1 ribu nyo. Kok Surya 25 ribu. Caliak Muhammad Arif, ndak ado pernah bali rokok. Cuma diagiah dulu rokok, di rokok. Banyak orang di YouTube, "Ya, tolonglah tagah urang marokok." Ndak bisa. Manga ndak bisa? Hukum rokok tu makruh. Nah, makruh tu dikarajoan taruih-manuruih, haram. Kok patang ko lah sapakaik ulama Indonesia, NU, mambuek hukum rokok tu haram. Patang ko, urang rokok tu dulu-dulu ah. Baru kini dia jo buek. Baa carito, eh? Baa carito, eh? Sama dia Syekh Burhanuddin ke, baa? Tuangku, jan diubah-ubah nan lah ado tu, Pak. Jan diubah-ubah yang lah ado. Ai ado di kampuang awak, sumbayang pakai bismillah, Fatihah. Ah, dibuek bismillah taruih. Sudah solat, badoa, badoa awak taruih. Kalau maningga urang, awak doa manuju hari, manuju hari taruih. Batahlil, baco Yasin, kan model tu awak dapek siko dulu dah. Kalau maningga urang lai badoa. Ibu pilih, ndak paralu nyo badoa doh, cek. Tu itu waktu ruik. Astagfirullah. Nah, ulang baliak. Ini masalah saya madah tadi, Bu. Masalah ibu. Tolong garis, Ibu, Bapak. Ambo kini lah banyak maliek urang. Kacak langan lah balangan, kacak patih lah bapitih. Pitih lah banyak, awak lah kayo. Induak e jadi pembantunya. Astagfirullah. Tahu kado sanak ambo? Wakatu ketek, awaknyo karajoan. Awaknyo mandikan, awaknyo susukan, awaknyo tanakkan, awaknyo ribuikan, awak yang manyusahannyo. Kini baa kok anak awak pulo yang manyusahkannyo lai? Kan bisa so kito rason jo naluri awak nyo, Pak, jo ati awak se. Awak dulu manyusahan induak awak, bana-bana susah tu, Bu. 9 bulan 10 hari, Bu, lun pernah seorang ibu mangatokan barek dan panek. Ado urang manyabuik panek manganduang? Kalua lah, lah panek, Pak. Lamo nah, kalua lah. Kalua lah, kalua, kalua. Malahan seorang ibu, nah, diules di pangan, dikusok-kusok, nah. Sehat, sehat, ayo. Kadang lah tapaso makai baju, baju anu, lah dulu sen paruik kan, Pak. Tibo di pasar Dharmasraya, tibo ni. Kadang pakai baju kawih, bantuak koncek, bantuak. Tahu lah suko koncek. Tapi siapa ibu ndak malu, Pak? Ini amanah, ini titipan, ini pitaruah Allah. Tapi kenapa lah lahia tibo di ateh dunia anak tadi, Ibu? Alah sudah tu, alun. Tibo di dunia perjuangan besar yang ka diadokan. Malam ndak bisa lalok, siang ndak bisa istirahat. Kenapa? Anak sedang makan, Ibu, sedang makan. Ah, tacirik anak, batingga nasi. Model itu perjuangan ibu. Iyo, model itu ndak mudah. Malam manangih no, sia yang jago, Bu? Apa ayahnyo yang jago, apa awak yang jago? Awak. Ayah, eh? Ah, kan iyo kan? Dah. Ayah apa karuah? Kadang-kadang yang ibu tu apa ibu? Tajago ayah tu, dijago ni bini jo kaki. Eh, anak kau lah. Anak kau jago tu, ha. Jago, jago. Awak dia yang jago. Bialah anak. Kadang ayah tu sanjo jo lapau. Jam 9 nanyo lah mulai. Ado siko tu dak? Di kampuang ko yang disuruah ko tidak ado lagi. Di Koto Salak ko kan ado urang nan pandai bakoa tu. Iyu, ndak buliah mato iyu nyo. Ah, mato ko di tali putiah, tali suduang putiah, babek. Babi aduik. Babi gadang. Udang pinggang. Lai ka bawah tu. Ah, yo, kan, yo. Yo, kalau itu karajo, sakau je. Yo, kan, itu karajo, mato ku bapelajari ko. Apo pandai bakoa? Ah, kira. Tando e kalau batokok tu, baru caliak, tunjuki dia. Tapi kalau sudah dicaliak kartu tu, ah, tokok dia, tunjuki dia. Tu tando sudah, weh, kalau main lah, ambo tunjuak mana. Tanpa disadari, ari lah jam 10, Pak. Ari lah jam 10. Jam bara ari? 9.30. Lah 9.30. Labiah wakatu awak 30 minik. Nabi lu barangkek ni, Pak. Awak ka naiak ka langik dulu, Pak. Batamaik ni Isra Mi'raj ko, Bapak Ibu? Tamaik ndak nyo? Kalau mangaji lagi jam 10, ah. Lagi jam 11, halo? Lagi jam 12, halo? Jam tu indak. Targetnyo sajam, Bu. Kalau jam 9, kita jam 11 sudah. Di siko ambo labiahan, karano ambo jadi urang malebar kalua, Bapak Ibu. Di lua banyak, di Milok banyak. Mungkin ado siaran langsung, Bapak Ibu. Ado layar. Kalau ado layar, mungkin lah pindah urang kamari sana. Alhamdulillah, ambo bangga diundang oleh Bapak Ibu. Walaupun suaronyo kecil, mungkin sederhana, tapi urangnyo seia dan sekata. Ambo salut dengan urang, apo tadi ko, Salak Koto, Salak Koto, Salak Koto, Salak, Salak Koto. Koto Salak, ambo urang Koto, Ibu. Ado urang siko basuku Koto? Ndak, suku urang siko, Tanjuang. Ndak ado doh, Pisang. Apo no? Malayu. Malayu tu suku umum Minangkabau tu, urang Minangkabau, urang Malayu sajo. Nah, kito ulang baliak. Itu perjuangan ibu. Pulang di kota malam. Anak sedang manangih. Anak sedang manangih. Omo deh cara lepak. Ano, ano. Kecek induak e. Ano lah. Cala di angku alah 9.30 ari ayah ang alun nyo pulang. Ano lah. Anak barampan e. Dalam mo sudah tu nas mode tu tibo ayah e. Ayah pulang di kadai. Baa tu? Iko caliaklah dek abak e ko ha. Dek ayah e ko ha, lah manangih jajak tadi. Abo mi waden lo lai. Lo di Pereman bawaden, siko do raden tu. Abo mi ambo lo lai. Bo ka siko ambo lo cubo ambo ano ah. Ah, tibo dek ayah. Ano cek dek. Urang laki-laki. Ndak ano ah. Ano lah. Dalam biaso tabek tu kan ya. Ini bahasa seorang ayah. Kenapa? Ayah. Ano aja dah. Lah takantuak, manangih jua. Mandangan model tu bangun iduiknyo. Tu bantuak e apa e. Baru sajo mawai anak, baru lah marabo. Ah, bumi ambo. Ah, ko anak e. Tibo di ibu. Shh, itu bantuak e apa? Marabo nak kata. Ano lah nak saya. Ano. Cubo kito bayangkan, bapak-bapak, ibu-ibu yang di luar, jo yang di dalam. Setetes air ibumu sampai hari ini masih mengalir di tetesan darah kita. Siapapun kita, apo juo pangkek awak, bagaimanapun hebat awak, tetap darah ibu masih mengalir di sini. Kalau ibumu kecewa, Allah kecewa. Kalau ibumu marah, Allah marah. Kalau ibumu disakiti, Allah akan membalas. Lah banyak contoh-contoh yang terjadi, baik yang kasat mata di awak, Pak, walaupun sejarah sajak dari zaman Rasulullah sampai hari ini. Baru sanak ambo, iyo babuek baiak awak ka induak awak lai. Iyo bana lah ko, iyo babuek baiak awak lai. Tibo di rumah awak, jan agiah sapu sajo. Tibo di rumah awak, amak itu manyapu di laman. Anyo mode ko leh, ha. Inyo bacamin tu lai sampai kamari dicamin lai. Urang tuo lah sakik lutuang ko. Induak e ko pinggang lah sakik ko, Pak. Lutuang lah rematik, asam urat lah naiak. Anyo pai jo uda e baoto mewah, "Amak, cucu amak di rumah yo, Mak, yo. Awak dinas." Anyo bangunnyo. Beko tibo di rumah, Bapak Ibu yo, caliak anak manangih, saro banyak. "Amak, manga se amak di rumah? Ah, bantuak rumah kumuah, lah batanak tadi ko." Aduh. Bahayo, Pak. Kalau itu yang terjadi, kalau iko model seorang anak kepada ibu, jangan harap sekaya apapun Anda, setinggi apapun pangkat Anda, Anda tidak akan merasakan indahnya hidup di dunia ini. Kenapa? Induak dikecewakan. Dek, kalau induak bak kecewa lah, mako bahagia dak tacapai dek urang sabanyak hadir. Cik ibu murah malahian. Payah malahian. Sakik. Ibu kalau bacubo. Malanguah nampak tu. Apa cek dokter? Ambil pernapasannya ya, Bu, ya. Tu kato malahia. Cubo batanyo, Bapak Ibu, kato malahia tu ado suami wak manolongan? Bapak Ibu, kato malahia ado suami wak manolongan awak? Di lacik e, Bapak Ibu, ado. Payah na kalua di takar ne, tutup anjuik, nah, nah, nah. Paliang nyo marokok-rokok di lua, di pintu tu. Beko lagi anak e. Nah, lagi. Ado kan tahu deh, anak dia lagi lah. Sia namonyo dak tahu, dia lah takik tadi terang. Nah, ini perjuangan ibu. Melahirkan, menyusukan, mengandung ada tigo jaso ibu. Yang pertamo, manganduang. Nan kaduo, malahiakan. Nan katigo, manyusui atau menyusukan. Tigo jaso ibu. Itu alasannya. Maka kita wabil walidaini ihsana. Berbuat baik kepada ibu, tigo kali baik kepada ayah. Tigo kali lipatan ayah. Itu satu tema ambo angkat, ambo tahu Bapak Ibu, kito di perkampungan, kadang-kadang kito ndak sadar. Kecewa induak awak tu siapa saja. Induak Anda adalah kiramat Anda. Induak Anda adalah doa mustajab Anda. Ibu Anda adalah kemuliaan Anda. Kalau Anda ingin dimuliakan, muliakanlah ibu Anda. Kalau Anda ingin diistimewakan, istimewakanlah ibu Anda. Kalau Anda ingin dikayakan oleh Allah, kayakanlah ibu Anda. Insya Allah, Bapak Ibu yang berhormati, kalau kadang-kadang mamulakan kadang ketek. Satu lagi, ma nan gadang awak pado suami awak? Ah, ndak tahu urang siko, ya. Ibu-ibu banyak di lua tu, ibu-ibu nan mantah-mantah, muda-muda, cantik-cantik. Ma nan gadang awak pado suami awak? Batigo nan tahu, salabiah ndak tahu deh, ya. Ulang baliak, ma nan gadang awak pado suami awak? Ambo sakali lai kalau nak manjawab, ambo langsuang baranti ngaji, Bu. Woi, sakali lai, Bu, ma nan gadang awak pado suami awak? Thank you. Kalau iyo gadang suami awak pado awak, ambo batanyo, apo no nan gadang? Apo no? Punyonyo? Akan delek lo jawab deh. Haratonyo. Harago. Bara harago suami teh. Lah, makasih tu, Tangku. Kalau ada tahu, Bebo, aponyo nan gadang, Bu? Anunyo apo nyo? Ndak jelas, Bu. Salahnyo lah kamu, ya. Kalau ragu-ragu awak mau sampaian. Yang gadang, yang tinggi, yang godang, yang godang, yang tinggi itulah derajatnya sebagai pemimpin rumah tangga. Iyo suami awak pamimpin awak, Bu? Iyo bana lah, iyo suami awak pamimpin awak? Taati dia salamo diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahai adinda tercinta, saya mau ke ladang sawit. Salamo ambo di ladang, kau jan kalua-kalua, Dinda. Di rumah sajo, katonyo. Nyo pai ka ladang mamanen, manonos, manodos, anu tu? Manonos. Mantah sajo lah, anu tu. Manodos. Ditodos sawit. Nah, tarik tali. Suami bapak, suami bapak pasan, aden ka ladang, manodoh sawit, manen sawit, kau jan kalua-kalua, jan pai-pai, di rumah saja. Ini pesan suami Anda. Haram hukumnya ibu-ibu keluar. Ko, induak wak sakik dapek telepon. Biar aja. Tunggu dulu. Suami ambo belum pulang. Sakik keras. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Desi ko? Iyo. Pulanglah Desi ka kampuang. Amak Desi sakik. Ndeh, baa kini suami ambo belum pulang. 2 jam sudah tu, telepon baliak. Desi, iyo, apo kaba, Kak? Oh, amak Desi tadi kan sakik, kini lah pengsan, ndak kenal jo urang, ndak tahu urang deh doh, ndak tahu di urang deh doh. Pulanglah sabalum talambek. Ndeh ni, baa caro yo, suami ambo nyo pulang aja jam 2, beko lah sore. Kironyo lah jam 5 tibo kaba. Baa ka suami ibu ko lah maningga, Dewi, ka pulang ko ka indak? Ndak bisa ambo pulang doh, suami ambo nyo pulang di ladang lai. Ah, kecek urang, iko wanita yo bana ndak ado beperasaan. Sajak dari sakik sampai ka ndak sadarkan diri, sampai meninggal ibunya, ndak amuah maliek doh. Dalam pandangan masyarakat umum, awak lah salah bana. Kenapa? Sakik se induak ndak takajuik mandanga doh. Model itu perasaan induaknyo, ndak nyo liek doh. Tu kato urang banyak di kampuang. Lapor ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ada apa?" "Ini ada seorang wanita, ya Rasul, sakit. Setelah sakit, pingsan, tidak sadarkan diri. Setelah itu, mati. Sajak mulai dari sakit sampai sakit darurat parah, sampai meninggal dunia, seorang wanita, anaknya tidak pernah hadir dan mau menjenguknya, ya Rasulullah. Bagaimana hukum wanita ini, ya Rasulullah?" Ibu sakik, sajak disakik, sampai kapado sakik parah, sampai maningga, ndak amuah nyo maliek doh. Baa wanita ko hukumnyo, Rasulullah? Ditanyo dek Rasulullah. Rasulullah ko itu bijaksana, nan ditiru dek urang Minang kan itu arif bijaksana, alun bakilek, alah bakalam bulan sangkok 30, bulan sangkok 30, alun diliek, alah nampak, alun dimakan, alah taraso di batang tubuah. Itu urang Minangkabau, Bapak Ibu. Minta makan di pangan awak tu, Bu, alun diliek, alah nampak, lai bisa dek Ibu tu? Lai, mantap Ibu tu. Alun dicaliak lai lah nampak, alun dimakan lah taraso. Urang Minangkabau bisa tu nyo dah. Urang Arab, urang Arab, bahasa Arab jangan. Urang Arab tu level tinggi, Pak. Urang Amerika, urang Bulando, Bulando tu, Bulando, urang manjajah awak. Lando, Lando. Putiah, putiah aja, Bu. Ah, tu Lando ndak ngarti tu, Bu. Ndak ngarti Lando tu. Ah, urang Minang. Kato Rasulullah, Rasulullah mangajarkan arif dan bijaksana. Jadi salah aja, taruih. Oi, kalau model tu aja tu, kafir, badoso, haram, bid'ah, baru Nabi. Ah, jangan. Saketek bid'ah, saketek salah, saketek haram, saketek kafir. Akhirnyo sampik dunia tu, Pak. Kini bara banyaknyo urang lah mambid'ahkan urang, lah bara banyaknyo urang lah mansasekkan urang, lah banyak urang mangecek engkau kafir. Ah, di awak, di siko ado tu. Nyo dak sumbayang atau dak kafir tu, jan dikecek sakali kafir, Pak. Untuang-untuang bisuak ambo sumbayang. Insya Allah, alhamdulillahirabbil. Cubo, Bu, awak Minangkabau, awak nak solat dikecek urang kafir. Sanang ati awak apo indak? Lai sanang ati awak dikecek urang kafir? Ah, jan kecek-kecek urang kafir. Tu urang Minang, Pak. Ibu, kalau awak dipiciak, siko apo bahaso kalau model ko dah? Kalau di kampuang ambo dipiciak atau dicecak, siko apo bahaso? Bacubik. Oh, kalau bacubik model ko, Pak? Oh, dicubik, eh. Cubik lah awak. Ah, dicubik. Lai padiah lai sakik dicubik, Bu? Ah, jan cubik-cubik urang. Paham mukasuik tu? Lai sakik awak dicubik? Ah, jan cubik urang lai ndak. Sakik pulo rino tu. Ndak tarimo awak dikecek urang bid'ah kan? Bid'ah katonyo, Pak, sasek, lai tarimo awak? Lai sanang ati awak dikecek urang sasek? Jan kato-katokan urang sasek. Ko saketek lah diponis, iko haram, iko bid'ah, ini kafir. Nyo lah samo jo inyo sajo, samo jo no jo, nan batua jo, samo jo urang lain ndak? Ini sampik Islam, Pak. Lago pagai. Tu mangko hancur Indonesia, Bapak Ibu. Islam 80% labiah Indonesia, Bu. Sabananyo Islam manguasoi Indonesia, Bu. Tapi kini kironyo Islam yang dikuasoi. Alah, suntik awak, saudara. Alun jo suntik dah. Kok ana sabananyo ko bangih Tuangku Rizka ko. Yo, anu awak, bupati awak. Bupati tu, Bapak Ibu, takuik dek wali nagari. Wali nagari, oh, di ma Tuangku Budo di? Sungai Rumbai, sabab ayah e. Wali Sungai Rumbai tu ayah e. Bupati Rizka tu ayah e wali nagari. Ayah e wali nagari, tak ada lawan. Ayah e wali nagari, ndak sadar wali nagari, yo surang, itu ndak ayah e, yo. Wali nagari siko ndak ayah e, yo. Oh, kepala adiak dia, yo. Dah, urang lain, yo. Jadi, kalau baitu carito, bapak-bapak, ibu kaum muslimin yang ambo hormati, pastikan kalau iyo kito orang yang ingin fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, tapaliaro dari narako, bahagia di dunia, bahagia di akhirat, tapaliaro dari narako, artinya masuk surga jannatun. Mari kito tulis sasuai awak tu. Lai ingin masuk surga? Tu batigo sajo. Salabiah ragu sajo dah. Baru sanak manjawab, yo ingin masuk surga. Lai sia lari tadi. Umbayang ni dah masuk surga, rencana. Salah dah. Cubo liek dulu, lai subuah, lai zuhur, lai asar, lai magrib, lai isya, lai talok manarimo fakta kenyataan yang datangkan Allah. Ko lai, Pak, kalau ka masuak sarugo ko, Pak, di dunia lah masuak sarugo, Pak. Sarugo tu artinyo ketenangan lahir dan, cubo tes dulu. Ko gak dalam step ko, yo. Cubo diuji. Awak sudah mananam bibit sawit. Kironyo tibo kabau urang, dimakan pucuak sano, pucuak sawit tu daun dimakan dek kabau urang sano. Lai sanang ati awak? Oi, sagalo dunsanak di lua jo di dalam, dimakan pucuak sawit awak, baru ditanam, baru dikabau urang, lai sanang ati awak? Ndak. Ah, ndak jadi masuak sarugo. Ah, pulo tu takut. Cubo ambo batanyo ciek tu. Sia yang mambuek sawit tu, tu? Kabau sia dia. Kamanakan ambo padiah jawab dia kabau je. Ini santiang. Lah liek, yang mambuek sawit ko mako jadi sawit, sia mambuek? Ndak tajawek dek awak siko tu lah, nan manjadikan sawit. Baa galak si ibu, jawab sportif, Bu. Sia nan manjadikan awak? Allah. Nan manjadikan sawit? Allah. Nan manjadikan kabau? Allah. Nan manjadikan sawit? Allah. Nan manjadikan kabau? Allah. Dimakan sawit dek kabau, baa kok awak berang? Nah, cubolah, di ma tagak awak kiro. Ko gak laos kato, ko baa kok gak tasawuf sajo. Lah baliak dek jaleh-jaleh bana, ha? Nan manjadian sawit siapo? Allah. Nan manjadian kabau siapo? Allah. Dimakan dek kabau sawit nan dijadian Allah tadi, baa kok awak nan berang? Cubolah sabuik di ma tagak awak kiro-kiro.